Mwache jackpot ala ligi ngapi? Oh. Omayovi 28. Ai, umali wabashona abo. Atushangire nyo cheke. Inanja mu dola meshina lange. Inanja dola mo. Atushangire cheke. Osho ndala muningo osho ngao. Shikwa wabali otape tembale ngobobo. Ongoni ya timongodi ka. Yes. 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 Ja. Ano vene mepotiwa ma. Popifange iki. Yes, yes. Oh. Wadimbulukange. Ndadja kocholo. Are you okay in your head? Eh? You are saying Ochomiso, Ochomiso, you are saying okay, okay, but now you are just there laughing, laughing. For what? Now, now. Now what? You are wasting my petrol, man. You are wasting my brake pads even. Will you pay for it? Ongwana. Otua. Osamane. Ta. Utonike psa novo sopo tuan. Wadimbulukange. Eh, tate. Tato What is- cholo ishe. Ocholo. I asked this guy, are you going to Ochomiso? He say yes. I go and turn back. I come here, reaching here. He's there laughing, laughing, laughing for what now? Ocholo ishe ilo ishe. No, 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 no. I'm sorry, tate. Wasting my petrol and my brake pads. I'm just here braking, No, braking, sir, braking, no, braking. he's not going anywhere, tate. He's just there laughing, laughing. His name is Ochomuse. He thought maybe you know him. He's not going anywhere. We are sorry, tate. We sorry, tate. Otu, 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 otu sobre chikotuan. Uno kwa polo lange kwatinga. Onu nyota fere fula. Umo modolo pa mu binduka na fere fula. Kana foto lengifange. Nini ni alana de kuelela wa. Oto dengwa. Aye. Uno kushama ndisho kushinge. Kikushika ekushine pe nini? Mama bulukwe bamo. Onu nyota fere fula. Kufele fula. Uno kwa popso cholo. Onu na popso cholo shimo chomo ise. Napiveninge pio notamalo. Toningi ibunda chukala wangungumana ndetulumbata nawa. Oh, yes, topula pa udzite. Ndala temo doroba. Nati. Nukala itulika likali man. Tola ngifangi temo doroba. Awe. Wala kuja taketua. Awe man. Toko kokwe. So, tubazenga. So, nyana tola hundu kwa temo koka. Dano veno katongo akwe. Oshike kadona we shitapitipo. Akangameneke nawa no. Ndamenge ipitipo ngaye tu odatotela ngosho. Eh, ndineka kupete itondoka. Ilo no atalene kuitondoka Japan. Ukaduna shetu adaka ngamangao. Omolwo minzilo. Kushi mutu ove nsheke mutu. Oh. Ai. Ashimena sikale ke sifike pam. Ono tatuluka nami. Aya toshiwa kifange na imano. Ndalo ulumba tena wa noho manga gengo tuli modoroba munga. Ame kashinda tale cholo dange ngai nyala nokuli kumoneka ndafona ambo. Omindura jaipopi unima avonga ungonga avonga watatema avonga obo totale ngashoko onzilu tsiliana. Tala terere kushenje. Ya onzilo ashenja ngao. Washenja. Oh. Ondilo washenja kwe. Ono abumuke kominzilo do marobota. Ingini mai amwe monoko kefuka denyoko. Kwe ushunga. Iti. Amudingwano. Mushikomo. Oh, matungo modoroba, matungo manene. Oventukamu. Ta. Eh bakwe. Eh. Unyunyo ninga. Endo. Oh. Nomona na matungo efika panji. Eh, talawi talon. Ono kana tulikalika ngangu. Eto tore ngifangi ngawo. Kaliki wakangama chila. Chila ngawo tisoka tokala wakangama. Ngawo takuchonga choto modoroba. Ngawo ngi tokala tulikalika ngawo tomune ushiwa jako komo. Nana venduka hasitamenika peshe. Iti, owete ngowi. Tala Olio. tala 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 tala. Tala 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 tala. Efa omukiintu wova. O koshilongo no. Kesho koshilongo shenyu. Ayo kongo nkweto. Ova vamenekela mo moVenduka. Ana vakala ko voludi letu ava. Ayo oko handi o. Oko handi ndike mupopife. O. Ayo. O nkwetu. Shili. Twende ngo totavakana. Onaongo. Ndikumonena ngoko kule. Na watu huu. Yo na ya mangini. Awo shuwa. Ama meshiliva ndaja kushiloko kokako kongo engulu. Mo, oh, ngunole ngulu. O ng'ona wango. Tuli ngona eyo ko to ko kwetange ngo modolopa. Tuli na. Mhm. O ove koshilongo watile pe? Kochilongo ndazifano pohongo. Ongo yangitila. Bohongo mo. O okanako kateko kashifoto kashambwa jana. Yalo, oh chinjingi. Ovanhu poiwa. Yo mo dzipeni wa. Pano mo Venduka handizike po havana ma. Ai, koko avanhu uliko newote kuiluna ngonshamani. Mwete kone ipolopolo ike. Mwena nokuli. Mwene? Oh ya dzimgo nzinholo. Nengo beko ambo shuke dishinga. Edishe ko madina dishe. Kokulu okuli pe. Kama nenje damani. Oh, iyalo. Kekulu okakala tatwanu nomikonda penye tatenga tenga anu pe. Yeah, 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 yeah. Break some man totingini. Ukokutsa. Yeah? Ngotopo pike huvu. Anka ampopi mwako mwako nge mwakaliwa man. Oh, aye meme wango ombili omongo Yeah. umachoeke ngo bones minapo mongo. Aye vakuti oshili na shitongwengo. Okana uno navo oshili Mwamkana mwakwetela. vaju. Kekulu ngelipo no. Onwankizi kuyanandende ndotolombo ndikuta shokolo hayanu. Kumatona ngo o wipikine ngangwe. Okulu kuno ukhwapindiwa kumwe. Ukhwapindiwa kukhwapinda inyangu ikwachikano mbyona. Ove mwinane mwinane. Oshili na shitongwe vakuti ono Mwena. vaju. Onunkulu kajakulawo. Fitikuikafa komilungu. Meme Shifoto wango- kashamukwa jamo Meme ndishina. wango ombili omachoeke ngo bomongo. Olujo lwamo ndilishinawa. Aruziwe luvara. Tilifange ameka. Ano atuningwango netu tufitikuikafa komilungu. Ovo ali ovanhu noho. Aye, ove ove mwinane. Oh, aye meme wange. No, no, meme no, wange. no, no. Aye, Mkontra meme wange. nyupishiwe ni man. Meme wange aye aye. Wacha Ove- nikuvune. Ove mwinane. Oshili na shitongwe vakuti Ochina chitongo Mwena. ngo wachi wewe wewe. Aye meme wange omongo omongo ove mwinane. Oh. Ombili meme wange. Nduno afa wafa uliponga na wafa uno. Oh, Aye mwefa o meme Mati wange. kwanje ukwathele nje. Omatueke ngo bo. Uchikulesha. Eh, amukulesha. Iyalo kukwathele nje akwetu. Ondamona pongo kambapila kama kafa akakongilonga. Hey, hey amanga va. Omuchi vavandamena mokakola avo ilonga aye omukulesho ndishishi aikuto Omuchichi. tuye ndikukwafele osho neipope iti okanamiti kwefo ndimushi ndoikhokulu Yeah. okulu ondishi nawa Oh tangu unene. ini moya ilongo nayo waningela onde osho ichamo ndimushi Namka nduno ambopini makamu ichi. awamo Omukanga ampula ndikushilila mbaya karapa. amo ndiacho mbili okutya ike Okokudya. shifoto kashamuka jamo ndishi nawa Mara kokudya nduno. okutya uno naye po oshili oshili oludi lenyolo Iya. oludi tu Iyalo kwathele nje nje meuleshele nje pomalo. Pofanga pa ilonga ndete kuti puno namba. Oh, okamba okamba pilo kweketake kunyengaha Yeah. Oh, aye, ni mabashana aba bami. Yeah. Oh, Tapote nini ya? Eh. Anua? Mati kwanje kandi kuvita shitore sha nduno upope ngapa matu. Pakutania. amo ilesele momwenyo. Nando ndilesa makulu shikele ovo shenglisa fokol. Ochonesho. Telela ike. Yeah. Ai, Eh, ai meme wange kapeni ilonga apa ka. ni ilonga. Otakutiwa. Eh. Noudo modula noudo kakuni ilonga omolwa corona. Me o corona virus. Mhm, takutya opuwo namwenda ali tantalatala ali apa shashi. Kapena ali manga ilonga pakafimbo eli. Uponga nopuiki. Omodula teiya shapo. Oh, opo ndiwete kutya kapena manga shapo apwanga apa. Nando otwayike ngo nemanga. Iyalo mati kwanje. Mm. Oh, iyalo eh Kunda nyoko kulu. Aye, aye nyoko kulu itakundwa shasho toningi umye ngo uche hapo dhinji. Oh, ucho dhinji unene. Ombili oyo ano vakwe. Ah, ucho dhinji unene. Ombili oyo. Kwa mna mkolike hapo ngwe. Ewa. Ewa mati. Kaleni nombili ano vakwe. Ovo vavandamena mokanyinda avo ke vapwa ovo shitatutilifwa. Oh, ovanhu valodingo tali vanhu veshifotokota pano nomikonda apo tadengadenga anu peenghandeka apo. Nope xekulu wada neengobe ke vapu. Oh, ai. Ami tiitilifwa ali akwe. Nashikale ngaho. Ano ejeke okuli neepenyu yaleshelenge. Uya. Ya, nekudengele nana kulunhu wange. Ya. Omuli peni, ei ei Shiliva. Ndalilonga kwetu mani. Pina chimbapila indo ini ilonga. Wanga ngulike. Ndaluleshilenge papa mani. Achota kungilonga mo ndenge kihwa komesho shashita tuka. Nana kuleshelwa. Lesha nkwetu. Oh. Lomwelenge kucho pena shikobo. We are looking for someone to work as a security guard. Oh, yeah. Security mala yo shongo. Eh, ilongo ta kongi ilonga toka niko security. Imali wote kala te yakwami. Ikabuza no hona anzi kufa kwa namba eh. Oh, ndengele. Wamoni ilonga ngao? Ndate opeka peni ilongo omolwa corona. Eh. Ndemfatululila nawa nawa. Tekuluwambwa Tasi ilongo kwa ilongo kwa liyonke inwe mala bo wikufa po iki. Ah, wakala ve. Ngao wakengelela. Tuningomba bila ipa motika monikano ko bantu bapo. Na tujepo nayo kwetu. Manotoka paleke vakakungali ndete adengeleko. Ah, shiri na wiki. Tukufe kwa namba pila. Oh, ai. Imali wote kala te yakwami. Hello, kuna ilonga ko. No man, Oshimenweshi, I ask him. No, you I, don't speak Oshiwambo. Oh, Yeah, just English. This can I start? this Eh. guy. Ekwenda uninge ngawo ka tena ne manga. Okay, tutulule. One, wa mane potete, tanya bongo. One, two, three. Go. Yes, yes. Can we shoot? Yes. Of course, man. Before tolo shikena na. Wabusa shikebantu. Sonda yo mwili shwa popsa. Ni popsa na vami. Yo, stop stop. Tuka, Ya, kaita pokifa. omusamane gwandjasa mano ndotolombwelendje kutya tunyano okuya. O shile olujolo, oludikisho olujolo. Akatangitekostoria. Waito. Nengo beko ambo shike dishinga. Edishe ko madina dish. Edishi yetidzim kaka. There was some distraction. Yaro ondatora aantu yali yaali ngee mwakanitha omba ya ongodhinda hanga wakaicheani Hey, stop chasing the darling. Ngashinga kupula ngini maino shilonga. Lombola mavi ini maino shilonga kwetu. Nokaita ngini mamu nikomoulai. Tell the people to share the video. Hano We need to reach 1 million views. Hano evefa inovalombwelasha Udako. Muwalapo mwatokelwapo mwalelepo. Ya, lo shili. Ondizote kucho muli good. Sharing ngenyoka imako konambo wangoko. Ngengito sharinga wa. Japo. Bravo. Japo shiringito sharinga. Ame nyolanu belinga wa shirika. Ndingo tu amete.